Leli Bayumanika. Orehaken kawisayan maluir kaya. Awih panugrahan kelawan sira Hyang Mahadewa Bayumanika. Ijilaken geni mara wonten ing kandang lungsiran. Wang abar-abar geni jenar maring Siwa Dwaranta. Liak jaka tunggul laran kawisayan. Saking payangan, ruk-ruk di kandang jagat Kediri Raja luir kaya. Marikanang Utara Désa. Menadia takui liak kirang. Ih, nyén Ni Déwa bani teka mai? Wénten gesang-gesang pasti. Mirip kondén pepek kawisésan Ni Déwa jeg bani macelep ka umah macan. Kénkén kenehé, ha? Iya, iya, tan siksan sira tiang wani nata. Iya, iya, tinggi tas karo makuna, ya tan siksan. Yén sing pelih ban waké narka, né Patih Sinduri madan tas karo makuna. Ida dateng sahasan lewat tandane sira tiang wani nata. Oh, apa mirip pelih wakéné jeg cai teka mai langsung muak? Menawa sampun pepek kadi kandang Siwa Dwarata. Mirip suba katos paban Ni Déwané. Yén ten kéné pembelah. Yén sing katos, yén sing genep ban lajin sastra, mulih. Da mai ka Gumidiran. Kuantian nildon sira tiang malu datang ngepeken kanan katin. Nah, coba. Wah! Apa, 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 apa? Engken, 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 engken. Wah! Kanyang arani ulun prapta prapta. Anuwun dadan tesamakada. Iya, Nang Nyai. Dosih. Ing ulun natan pokok dening Siwa Dwara Sang Makada. Duh. Ya. Walunata poing. Alhamdulillah. Bebekaken karnata makadua. Nah, jadi mungkin Nyai ini kedua. Yan tan pokok Siwa Dwaran kapoyuh anika. Tuan wani ulun lumiat marwatel wismata. Yén mula waké sing pepek ning paban wakéné, waké kasih bani mai kumpin nyainé. Iki wong pawesti kandi walu lateng dirah wani kita. Apada-pada liwis sira hyang-hyangé. Ibu Betari Durga. Nyai maraga nak luh matiang wong tanpa dosa olih panugrahan. Duh. Aku mari kadang singsal tuh. Makane ulun wani luweh ikanang. Ampun, Nyai. Lawan.